Dami ni di batana sumurusan saluhu naroha ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selama Paskah madihita saluhu na. Hata ni di bata dihita di pesta Paskah na parjulu di parningotan di hai ni Tuhan Yesus natar surat di buku Evangelium Markus bidu sa plonom ayat sia 1 ayat 10 tangyok kamunga hata ni di bata. Amayang bu Jesus nang gak mangulu suku di hari parjulu dung hari sabati tiba dari dahulu diri na jumulu tu si Maria Magdalena. Jadi lah may pawahosan tu akan nama dongani ibana na julu akan namarsak jala tu matangis. Alay dang porsyena sida nang mangulu jala nang ni ida si Maria ibana. Dungi di bateri dahun ibana mamusa diri na dua halak sian nasida marupahon rupa na asin dina lako marhuta sada nasida. Jadi dohok mana sida ro mamarita hosa tuak kadongan na alay nang nasida dang dihapos siyain. Dungi musik uju hudun nasida mangan di bateri dahun madiri na tu nasa pulusade di pisang maganggu do jogal ni rohana sida ala soporsena sida di akan naung marnida ibana naung hihi sian namate jadi ninna mandona sida laku mahamutu liya portibio jami tahu kamu barita nauli tunasa natinokpa na porsia jala terdiri dapotak kalua ala na soporsia hona hukum do jala mata da akan namangiu tuna porsia babayo na sida do akasi pulis marhide-hide ko arahun dohot makatahon hata na ibarong jubutan na sida do akka ulo jala nang diinum rasun hamatian dang pola makuna sida apel na sida matangan na tuak kana marsain gabi maluma hilalon na ima saana. Selamat Paskah madihita saluhuna. Donga saha porsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Haheheon ni Yesus Kristus yak kamatean. Ima barita las ni roha do otu saluhu jolma di portibion. Alamarhite haheoni. Ibana naong manaluhok kamatean. Ibana do namarhuaso di hanguluan ni jolma. Songon nang takas di bagasan Yohanes 10 sada ayat 25. Na didok ni Tuhan Yesus Kristus au dohaheo dohot hanguluan. Tuhan Yesus patuluhot tu portipio pabuwa naso ado kuaso ni manang aha penabui pasohoton manang mga bati manang pamatehon huaso ni dibata di portibion. Nang huaso ni dosa manang kajahato diapi. Ay marhite hayon ni Jesus ditalukod do huaso ni hagulapon. Upani dosa do may makamatian. Alay di batap babakito kita siya dosa asa mancalo hanguluak kita siya di bata. Di debatado hanguluan asa unang miya behita di biar ni roha unang ditalukon sorot ni hamatia behita ala debatado babakito kita siya kamatia tu hanguluan jalarap hita mangulu di bagasan pangaramotion ni Tuhatta. Di pesta tasadarion ima pesta haheheon ni Tuhan Yesus Kristus siya kamatian. Gabi sada bukti huaso ni dibatadoy di bagasan ngulu ni jolma. Dang madong jolma na buhay mengkaji manang manalukiti taringo Tuhan ni Yesus siya kamatian. Lumobi may marhite akahamalon ya kapikiran ng akalugika ni jolma. Nasay gudang dupita bigi na madok iyaheon ni Jesus Kristus songon rekayasa ni hajol maod duing. Gabi juk tabigi hira na maot-aot manang akasanggahan-sanggahan manang akabantahan-bantahan taringo tuak kapatorak ko taringo tuhaheon ni Jesus Kristus.
Dan apala gulut di si hita. Alain naing dohonon na do asa mga ruci-ruci hita di bagasan hapor siya tanang ngulutta. Bohado pakorhon ni hayon ni Jesus di bagasan ngulutta. Di masyarakat di bangsota. Asa salu na hita si tidangin di Tuhan Yesus di hahiyon nai. Namarpos ni roha naong marnida kuwaso hahiyon ni. Nasiyan hahiyon nido hita borhat. Gabe dang mabiyarbi hita, gabe si tidangi, gabe saksi na bersemangat laho mabaritakon barita na uli. Tusa do portio kan gabe radihita mate martir, radihita sumiaho kosata, asa sao barita haheheoni, asa sao barita ima taringo tutuhan Yesus, jala asa sao ima sakap ni dibata tulia portibion. Donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, ala ni pangalako ni hajahaton ni jolma dot aka hosom lumobi aka si taonon taringo tu hamatiani boy di makorhon lamabiyar jolma. Makorhon tulungon ni rohan ang tupad dilian ng songonido tu aka sisiani. Ala ni hamamati ni Tuhan Yesus lumobi mas si Maria Magdalena dot aka na asing dope. Di payutiw na sila do Tuhan Jesus manuho kau silangi. Dan ditadikon na sila ibana. Jala di ida dui rapdo si Yusuf na siyan Arimatea. Na payutihut mabuan hut di parsipal. Lau maparsilakon ibana sa Tuhamatean. Jala ima di biar ni rohan na sida. Dung salpu ari sabat borha maka parupuan marnida tanomani lau mamiyahi bakke ni Jesus ala adorang so hosniari lau manasida ima lau mamiyahi bakke ni Jesus. Alay dia makadungan isi de berengota ahado namasa jala di bagasa turpu tahun di patarida ku Jesus do dirina tu si Maria do tu si sian nai akas tidangi haheyon ni Jesus lau majalo pasu-pasu taringo tu haheyon ni ido nataida di bagasan turpu tahun. Di hari parjolo dung ari sabat tongon dibuha-buhay juk. Lako masih Maria Magdalena tu tanomani sakak na lako mangaraduti bakke ni Jesus. Dibuat dumya na khusus lako mamiyahi bakke. Songon tradisi manang adat ni halak Yahudi. Hape dung saat ibadah di sidang adong be Jepang sa bakke ni Jesus batu ipe. Nunga buka. Nunga di ide bana danga dong be Jepang sa di si bakke ni Jesus. Di surah rohana do ima naong adong mabuak bakke ni Jesus pitur merlucong ibana. Na impabuahon tu sisian ni Jesus. Ido nataida di bagasa turpuk tahun. Di patarida hu Jesus ma dirina. Tu si Maria Magdalena. Di awak kadongan ima naing taida di bagasa turpuk tahun dong di ida si Maria Magdalena marsitu do ibana mangihuto Jesus satu napabuahon. Di pabua si Maria Magdalena matutu haheon ni Tuhan Yesus tua kasisian neng. Aladang porsero pinasida. Tutu do tongo di bagasan arsak
dope akka sisiani jala tumatangis dope nang do akka parupuan na asing. Alay na pinabuan si Maria Magdalena naung diida na Jesus no kehe siya na mate dan porsiya na sida hira diangga doing. Hira turi-turian hira na marnipido na dietong na sida baritay. Gabido aben na sida dan porsiya di barita ni si Maria Magdalena. Alani Roma mo si Jesus pataridahon dirina tu dua halak sisiani. Di pataridahon do dirina alay tong do pedang porsia na sida bakka didok na sida. Na pataridahon duripinay ima akka nama rupana asing. Nama dok ia Jesus i dang ditada na sida. Jala didok akka na asing doing. Ima nataida hurang porsedo penang sisani taringo tuha heheon ni Jesus nang pe naung jojo di hatahu Jesus. Adorang so mati dopi Jesus, adorang so hehi dopi. Alay di baritahon jala dipatakas Jesus mana tunasida. Asa tung masay patardui. Di baga 10 tahun didok may di ayat sia 1 ayat 10 sada. Jadilah ko mapabuahon jaladang porsena sida dungi di patridahon Jesus mamusay dirina tunasida laho mana sida musay pabuahon jadi dok nasida ma Roma maritahon aktu kadongan na alay tong do pedang dihaporsiay dungi ujuhudul nasida mangan mana luar biasa. Didiki mangan Roma mo si Jesus pataridahud. Dirina tu 10 sada sisiani dipitsang maaso ng ganggu rohana. Unang jogal rohana sida. Alay asa tarida asa patar ditadana sida. Hahihioning. Na menarik di baga 10 tahun nang dipatriau Jesus diri na tuna 10 sadai dipicang mana sida dang naso adong barita taringo Tuhan Yesus gariada tahe didok ma asa tung marsitutu na sida unang adong ganggu ni roha. Ala ganggu ni roha do jugal ni rohaido patubu gabe dangadong semangat. Alani diigil Tuhan Yesus matu sisian nai asaw ng jugal rohana sida. Alay iko porsea. Unang ganggu rohana sida. Alay iko tutu na sida. Maka porseay hata ni Jesus. Maka porsiay hata naung ni hatakon ni si Maria Magdalena. Dia makadong saha porsiyaon laos diigil Tuhan Yesus do tunasida pabuakon pahoton ima ulaw pakubasiyon. Didok ma tusisiani lako mahamu tulia portibion. Jamita ho kamu mabarita na ulitu nasa natinopa na porsia jala tardidi dapotan haluaon alay na so porsia ho naukum do sogut. Jala diliod do akatada diliod do huaso la mangusir akka sibulis la ho makatahon akka hatane baru jala didokma dangadong bebiar alay hadameon dangarong bedi si hagauron alay di luas manasida ima gabe mga lehon semangat lawa ka pamalupon akana marsahit mga pehotangan uhut mga lehon ima ka barita nauli. Di parsuruan na pinasa ni Tuhan Jesus tunasida ima didok jamitahom baritahom lahom mahamu tulia portibion.
Namar tudu-tudu di dia makadongan asadak kola sisyani dapotan baritain. Alai ikko sudido nasanatinopa ikko dapotan barita taringo tu haheheon ni Jesus. Jalek ko sudi marnida ima haluaw ni mangajari mabaritahon lapatan na asa saluhut do sada ulaon ima kana porsyai marsitutu mangulakon ngolu para sinrohaon. Dia makadong asaha porsyaon sa tutikyo odo sada tugas na pinasaha ni Tuhan Yesus ng tuhita di Paska di haheheon ni Tuhan Yesus di bagasat tikyon. Asa ulota ima ulaon marbarita nauli. Ulaon ima pasahaton akalas ni roha. Ido ba natakas didok asa nasotar didi asa sudah hukna. Ulota padidion na badiay ikon gabi sahati. Asa tung takas do diigil Tuhan Yesus ulaon parbalita na uluni. Marsitutu jala akatadda nabi na ni Jesus ido berengota gabi semangata laho pasahaton lomo ni rohana. Alani molo teida di bagasat turpukon masay luar biasa do dilio debata dilio Jesus tu sisiani ima huaso pabalihon sibolis marhite guarhu ninna. Ia huaso ni guar ni Jesus pabaliho sibolis. Ia sibolis hola dibigi taring tu guar ni Jesus mabiar. Hola dibigi taring tu guar ni Jesus tahuton. Alanido dihita sa tutikyon pabalion akka sibolis ikodohonota do di bagasan guar ni Jesus Kristus mabiar situ tu bali karuar ma sibolisi ay namar gogo situ tudo guar nai gabi boy ima mangalihon semangat jala makatahon hatanay baru. Ia hatanay baru nanay dohonon na di si ima hatani tuhatta. Marjamita marbarita nauli. Songon na pinatupa ni akka aposteli nang songoni akka sisyan ni Jesus tulia portibion. Dia kana ubigi hatani di bata. Dia kana ubigi barita nauli gabi salukut na ima porsea. Ito tayo daro pani sada panidangyon ni haporsea tado. Taringo Tuhan ni Jesus gabi gudang ma akan aporsea nang gabi gudang ma mamuka ima inganan manang akahuria nang songoni punguan ni akka nama calo barita nauli. Jala nama say ulimu se di taida di bagasat 30 tahun dia may jeputon na sida ma akka ulok alai di ramoti di batado akka parbarita nauli sian akka mara. Labatan na di si danga dong si habiaran. Akka rasun pi akka hamatean akka ulo pe unang adok kita na mabiar marbarita nauli. Unang mabiar kita gabe sisian na. Unang mabiar kita di paborhat. Lao makatahon hatay manang tudia pe. Ay dilio debatado gabi songo jamina di hita dia meng di ayat 10 pitu sah tu ayat 10 lui nasana porsea dapotak kaluaon ido jabarta lapatan na di si jamina doi dihita na sopola perlu hita ganggu mabiar ala nunga dilihat tu hita sada kepastian ido berengot tadi makadongan bahwa makatakon taringo Tuhan Yesus Kristus gabi dalan haluau di diaka na porsea. Dia maka donga saha porseaon ahama berengota lau pagomos rohatta macalo maka porseai huaso hayon iti Kristus obar tuturpukon
jala hobar nang tu hanguluata nang pe di bagasan hamaolon nuai kita mengadupi nama saon alani kopi sapulsion. Alai di igil hatani di batado tu hita ima makangulukon hakiyon ni Jesus lapatan na narakdo hita do Tuhan Jesus ala ni huasona ala ni guarna ala nunga monang iba na mangalo hamatean nunga ditalukon huasoni portibion na somargogo be portibion atongido nekon taida jala tangulun huasoni Jesus Kristus huasoni guarnai ido mabekita gabi bersemangat termotivasi makapose bersemangat madalani makatakon barita na uliin. Jala taida do di partikyanon. Dinaung lobi 2 miliar colma naung macalo haheheon ni Jesus. Ala ni huaso do ala ni hamonangan ala natakas do ima semangat akka misioner laho pabuahon madiri mengajari asa dapotak kanguluan. Namangiu nando hono ni turpukodo tu hita ima haheon ni Tuhan Yesus mabuan haluaon mabuan ima perubahan mengubah lapatan ahado na diubah ngulu ni colme roha biar lungun ni roha sitaono padilian arsak diubah hayon ni Jesus men. Marhite hayon ni Jesus didok unak kau mabiar. Jala didok huboto do hamu na mangalului bakkei alai huboto do hamu mangalui na pinarsilakone alai unang mabiar hamu. Nunga hehe ibana. Nunga hehe nunga dipatuduhon. Alai disuruh mana kita borhat makata merlojong. Pabuakon baritain tu liak portibion. Tu portibio tu nasa natino pana ikosudema boto dakora di Judea be dakora di Samaria dakora di Galilea be dakora di Jerusalem be alai nunga ikotu sadok portibion majalo barita haluoni harita hahioni asa barita hahioni ma ima barita naparohon pekirimon molo didok barita pakirimon ala ni hayon ni Jesus gabi adong do pinihita pakirimon laho majalo haluaon namanotong atong dia makadonga sa haporsiaon di barita hayon ni Tuhan Jesus di bagasa tikyon mabuat tuhita di serek ni roha dapat daw akajukal ni roha alai taidama marnida hahihion na binuan ni Jesus lau pa'y barukon ngolo niya kanapor siya'y. Taringot tuhayon ni Jesus dang pala ibe ng tapahiba-hiba alay nunga tikina hita. Mangarimangi doho maday doho patupahon. Lapatan ni hahihion ni gabi tubuh mahiras ni roha. Semangat sahat ro di ujung ni portibion. Lau suaso ni hahion ni Jesusi ima gogo di hita patupahon para sirohaon makapo si haguni di bata naong dilut hita haluang jala hahion ni Kristus gak bisa ada jaminan may ima pabalihon akasibolis waso ni Jesus Kristus ima mabuat di hita pasu-pasu laun patupahon las niroha turong atacolma nang tusarud akka natinopana nunga hehe Kristus amen. Mauliate mariho ali Tuhan marhiti hahiom mi Tuhan nunga semangat nunga malum jala ulaw nami Tuhan pabuahoni tusadok portibion paloas mahami di bagasak kolong ni amen.